Malawi Brief. Lero mu programu ya chidzulo Amalawi anapasidwa mpata oti athe kupereka maganizo awo komanso ndemanga pa nkhani ija ya SONA mmene iwo anayimvera ndipo zinali motere. Timafuna titawunikirana Friday limene lapitali magulu osiyanasiyana monga zipembedzo, atsogoleri a zipani za ndale komanso amabungwe ayankhulapo pa State of the Nation Address SONA yomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka lachisanu lapitali makamaka potsegulira zokambirana za phungu mndondomeko ya zachuma cha 2026-2027 ku nyumba ya malamulo. Ndeti matero kuti ayi kodi SONA ya Mutharika inuyo mmene mwayitsatirira mwayilandira bwanji? Chimechi chimene timafuna timve maganizo anu popeza zinachitika Friday, lero ndi Monday, pakatipa tinalibe program ndi nthawi yoti timve maganizo anu. Mwakhutira kapena mulipo ndi funso ndi chiti chimene chikuperewera kapena kuti chimene mukuona kuti mwakhutira nacho mu SONA ya the state president wa dziko amene wandi Professor Arthur Peter Mutharika. Mwasula bwanji? Live inoyambirira tikudziweni pa Luntha Television dzina lanu. Immigration George. A George ndikuti kodi ku Lilongwe? Ku Lilongwe ndithu. Koma tili pagali morora apa, sinodziwa mutu wake ulihora. Perekani maganizo anu pa SONA ya Mutharika kuti kodi mwayilandira bwanji zinachitika Friday nde amabungwe amipingo anthu osiyanasiyana ayankhulapo maganizo awo. Koma tsopano nzika tsiku lanu ndi lero kuti timve maganizo anu pa SONA imene yaperekedwa nda President Friday imene yapitayi. Mwayilandira bwanji? Inetu SONA janayilandira nthu bwino. Muna nthu zinthu zambiri zofunikira kwambiri ngakhale kuti zina sadayikemo. Sadayike chani? Zinthu zambiri sadayikemo mu SONA muja. Tambasulani. Pakuno ku Malawi zimene timafuna kwambiri nchitukuko. Okay. Chitukuko ndiye kuti nkhani zambiri waje za ulimi sadafotokozeso bwinobwino. Chifukwa kuno ku Malawi amakamba zone kuti chuma chathu chimthandizikira ni ulimi. Ndi alicho panopa mbiri ngati afodi atsogolo kwenekwene lafoja kuti liyenda bwanji sakulitsata. Okay. Komati tiyamikire fundo zina zija yankhula ndithu ngati president. Okay. Ndivaje so anenetsa uli sasekelera munthu ngani wachipani yawo anapapanga zonyasa sasekelera ndithu. Okay. Zinthu zofunikira kwa Malawi. Kwa hiyo Malawi nkhani ikulu si zandali zimene timaganiza koma timafuna chitukuko dziko likwere. Okay. Zofunira zabwino apitirize kani zingatheke koma pali nthawi zina nkhamangulankhula koma kuti akwaniritsa panga zinthu zonse zakanika. Chabwino. Tiwayamikira kwambiri. Tathokoza bwana George ku Lilongwe kuti ndinoyambirira kupereka ndemanga kuti ayi mwayamikira komanso gawo lina simunathe kuona mu SONA tathokoza mva maganizo anu. Aizo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika mwasolo bwanji pa line apa. Ndasala bwino kaino. Tapereka ni maganizo anu pa SONA ya President Mutharika Friday imene anapereka ndithu maganizo awo zimene nzika za dziko lino zimenera kuti zigwire. Timafuna timve kwa inu amaseko madzulo ano kuti kodi mwayilandira bwanji SONA ya Mutharika mungayizo kuti bwanji muli ndi 1 minute yochitira zimenezi. Zikomo kwambiri. SONA ija ine nayimpetsera. Okay. Ndipo ndinayilowa. Oh. Pa 45 minutes imene adakhala pamene paja namawerenga mapeji waja. Okay. Kwa ineyo ndilibe nayo vuto. Oh. Chifukwa chimene adanena mmene muja. Ndi zimene zichitike. Okay. Zina mwa izo zikuchitika. Chifukwa mwachitsanzo panopa anthu ama filling station. Akumachiro itanira mafuta. Okay. Bwerani pano mutigule. Ili ni nthawi ija iyo munthu amene anali mgalimoto ndamene mafona amakira ntchito. Filling station yakuti abwera mafuta umapezeka kuti paboma pathu pakasungu umapezeka ndi filling station imodzi. Tikanena za panthu nthama ndiye wanthu amachiro dikilira mifolo ngati kumene kuja mulutsira mawu kuja ku depot ya bus. Okay. Ndiye tikatenganso ngati nkhani ya njala. Panopa palibe munthu amene akudya chitedze. Kapena kupita mu Mchire ukavula nyika imeneja ndi mbiri yachakwera. Ah ah. Ndipo lero
amalawi kunyadira sona imene ija. Nde tikuona wena amabungwe wina adadzankhulapo ayi zimene zijazo angopanga mwakuti mwachitsanzo zijamankhula Jesse Kabwira konkuja ku parliament. Kumaneno nena kuti ayi alobino ayamba kuphedwaso ndi chipanichi cha DPP kodi mafumu aja adagwidwa kudowaja nga DPP amene aja. Tena pake tikamafuna kuyankhula mwachitsanzo ndingonena za Jesse Kabwirawo akamafuna kuyankhulewo wajawo ku mtundu wa Malawi asamanene kuti amalawi akuvutika komewo waja ndi banja lawo adaleko kugwiritsa ntchito ndalama za boma akunja za chipanicho koma akamanena kuti mtundu wa Malawi ukuvutika ine maona ngati Jesse Kabwira amanjoka kwa kusalima nkupita Lilongwe kuja kudowa safikako ndi anthu aja adagwidwa kudowa aja fumu ndanthu 5 amene aja sa DPP ngakongeresi kuphatikiza soya popa Jesse Kabwira ngati pologalamu iyi amamvera mu 2019 bodyguard wacha kwera amene adangwira ndi mafupa aja alugino ndi timadabwe yo wajawo kumayankhula zinthu zoti zili komboni moti loko apolisi nekhoza kwawo zonekula koma Jesse Kabwira popeza ali chipani cha DPP chimapalo bino mutanya mola mtakafusa mkanyumba komata mwinewo waja akhoza kukhala mboni pamene amakayika manda anthu aja alobino iwo waja akhoza kalondola kuti adatapha manda ake ndi yawo. Ndezi nthu zina tikamafuna kuyankhula ngati ku dziko teni tizizigwira tisaona mavuto amene ifeyo tikukumana nawo ayi koma panopa Malawi akunyada achimwene chaka chathachi nthawi yachakwera mwezi ngati uno kupita mchigayo mkoneke lini yakeyo koma lero mchigayo mukhala uve kutayika gaga kutayika mphale kutayika chimanga china chilichonse panopa mchigayo chili bwino zedi koma akamanenonena kuti ayi amalawi akuzunzika tuzunzika kuti ife tundetu kudyatu pano baso ndukhulupirira kuti boma ilili likhoza panga kuti azimayi azibereka kawiri pachaka chifukwa kudya nzambiri. Kaya nangafunikiranje chakudya akudya azibereka kamodzi pachaka zinthu zimenezi koma azibereka kawiri chifukwa chakudyacho ndi chambiri moti ife ndikule kwa ine nekhane ndikule kuti amunthalika akufunika omapempherera chifukwa dzikoli likufunika anthu organiza mwalukushapu ngati gulu limene lija chifukwa ngakhale nduna zawo nditi nkazunguza palibe phepha. Ndiye sona imene ijayo kungowerenga sona 45 minutes wena kulengeza kwa matsiku lonse uyambane nikoloko koma mpaka folokolo adakanena zinthu zozabodza zoti sizidachitike zoti sadachite. Tithokoze kumva maganizo ano amaseko kasungu kuti ndimalize chonchitsono simunamalize amabungwe yawa tiwalangize koso chifukwa waja ndi wanthu amafuna sopangiri. Asamati akayambana nyumba mwawo ndaka zawo nkumakanena kuti amalawi akuvutika avutika iwowo akazawo akuvutika pa zimene ayambana koma akamanena kuti ifeyo tipita ku mademo tili pano tusi 2019 uja kapena 2020 kuti akhoza kutipusitsa Malawi kuti tiyeni pansewu tikamenyere ufulu wa munthu wina mnyumba mwake kuti boma limpatseko mwayi woti iye adzitumikira ku boma adzikapereka kwa katundu wina ulendo wake suno boma ili likuyang'ana anthu akumudzi taonana adanenonena kuti zichoke kumene zimakhala ndalama zipite kumudzi anthu adzimva bwino moti tiona mitengo yabwino ine ndikukhulupirire choncho yambewu zimene tali mazi dziko ili lufunika danthu akuluakulu osati wano osapola pa mchomboyi zikomo kwambiri usiku wabwino amaseko zikomo kupitira kumva maganizo anzika mbali nayi tikutengako mwayi kuti 50,000 madzulo ano ikhoza lowera kwa yani ngati mungakhale ni mwayi wanu tayesani ngati muli mfoni mo 400 kwacha ya Malawi kaya kumpamba kandi ku Airtel Money mukhoza kugwiritsa ntchito pochita ndithu dial *4342 *25 hash imene ndikutakata la for draw imene imachitika mkati mwa program ya chidzulo ndipo leroli tipeze wina madzulo ano amene akhoza kukhala mwayi chitani mwansanga mwayi wanu uli m'manja mwanu zimenezo ndizotheka mwasulako bwanji pa line apa mu live. Hello? Bwana mwasula bwanji? Ayi ndaswera mukumveka mo pansi kwambiri dzina lanu? Mangoji foni yanu ikumveka ngati chigayo sinjiwa vuto njani muli potani? Okay, amene ndithu foni yawo ikuoneka kuti ndi vuto. Mwasula bwanji pa line apa?
Naswera masawanyi. Aine ndaswera kaino bwana. Ifeso tibino. Atokoza dzina lija komanso kumemwa timbira. Pita baboma kondirani. Timaganiza kuti Friday ja aliyense anali maso ku parliament pamene mtsogoleri wa dziko amapereka SONA State of National Address. Ndeti matero kuti ambiri ayankhulapo amabunga mipingo koma nzika zenizenizo sizinakhale ndi nthawi zoyankhulapo. Tayankhula mponi mwayilandira bwanji SONA ya Mutharika? Choyambira tiyamikire kwambiri kwa cha SONA imene Mutharika anachita present Saturday Friday. Mwayamikire fojani? Choyambirira si SONA yachita isanthawi. SONA yona kuti fupi kwambiri kuti kuchita zinthu mosamala nthawi kuti anthu akachitenso zinthu zina. Lava vanhu kuwapandikiza anthu kuyambira 10 koloko mpaka na 5 koloko kumakamba zizoti pagawo palibe. Chimenechi tikwena tiyamikire kwambiri. Tenaso kuchulukisa kwambiri azokamba izi umazika wekha mawu mkamwa. Chifukwa umakalongosola umazikakamiza kuti ulongosole zinthu zimene palibe pa ground ndiye ukuzikakamiza kuti zinthu zija ulongosole zimene anthuso amakhala chero kuti aone kuti izi zilipodi ndi anthu amakhala kusatira kuti okay anakamba ichi kachiwiri anakamba ichi kachitatu anakamba ichi kuti zinthuzi zilipo ndeti umakhanga wazika wekha pa pressure chifukwa cha zinthu zambiri zinoona zika mzene mozo namba zina zamaboza koma tayamikira Mutharika kuti sanafuna kuti chisona chitalike anthu pakana akhale mpakana matako kuweteka. Inali asset forward. So tikambeza ngati zimene zali musona. Ine chimene yanisangasa SONA ndiona kuti aida distribute zigawo zonse zitatu zikulu kulanda kuno ku chigawo cha pakati komanso ku chigawo cha kunosi kuti amanga misika zonse zofanana bwino bwino sika kuno sika ku Lilongwe sika ku Zuzu komanso Zuzu Central ikhala ikulandira maprogramu ena amene sankachitika kumeneko Central Region so wozi ndi SONA ndi ikupereka chiyembekezo komanso kumbali ya economy region tipanga likapa bwanji kuli mfundo zogwirika zimene ene mkuona kwanga ndikuona kuti ife ngati Malawi tiyeni tonsefe mogwirizana tiyapase mpata Mutharikawa kuti alamulire komanso achite kalikonse kamene akhoza kuchita akhoza kukwanisa popanda wina wake owapingapinga. Mutharika tiyapase mpata mene tidapasira mpata achakwera. So ineyo I like the guys chakwera but zinthu zina zabwino zimene amachita komanso ndi mtima wake umene ali nawo yeuja. Zinangovuta kuti anali ndi kagulu kena kake kambava kama cholowe kanthu oyipa mtima amene anamuwuzisa mkuja koma kunachilungamo kwa umunthu chakwera uja anali president wabwino ndipo ineyo langizo langa apapa ngati kuti akhakocheka akanangozitaya izizi awasire kuti iwonso asunge ulemu wawo chifukwa zina zimene zikuchitika ngati zonyozana kumatukwana zimene ziyazo zotosa ulemu ngati munthu kuti anali president watu ndi amayenera angozitaya. So back to SONA iyi ndiona kuti Mutharika tatiye tonse kaya mabungwe kaya ndani kaya chipembedzo nthawi iyi siyandali tonsefe tigwire ntchito mothandizana tapikizira Mutharika aja palibe chilichonse chimene akhoza kuuza. He has nothing to lose. Exactly. Mutharika kuchuka ndo chuka chuma alinacho iwachaso moreover akupita kukalamba so alibe chilichonse chimene akhoza kuuza je ifeso tisapingepinge wasokoneza kwadwalisa mutu kuti adwale BP chifoti ena mabungwe ena akukozeka kuti ngati sizichita bwino chipita pansewu ndiona kuti tiyapasa Mutharika kuti agwire ntchito mene akhoza kugwirira mwa mtima wawo konse agwire asasotonamizira asapezeke mtima wako kuti anakanika Mutharika kuti kugwira ntchito ifoti ena ake timayankhanza zonyoza zotani kwaopseza kutani tiyesese kuna kuti tiyapase mpata kuti iwowo asasotonamizira. Chabwino.
ndithu tithokoze kumva maganizo anu bwana Peter ala kuti nanunso kundirande munatola foni koma chipani cha MCP tikuona kuti muli magaps ochuluka kwambiri musona imeneyi inu mukuchemerera anthu ambiri muchemerera fajani HRDC nayonse inaona kuti muli magapu amene sakumveka bwinobwino ndeno mukungolomba m'manja chonchi kuti amuthalika pamene kuzayenda bwino kapena mwina kaonerekano kakuchitika mukuona choncho fajani. Okay. Chimene ndinganene, this is my honest opinion and I'm entitled. Okay. Palibe mbali ya opposition imene idayambikirako anzawo chiyambire cha democracy. Zimenezo aliyense tisazithawe. Okay. Ndiye opposition anthawi imene yoyo amayenera ndithu kuti asuse komanso amakhala ndi mabungwe yawo amene amachita fandi kuti intakanyozenizi takasusenizi. This time around HRDC ife ngati amalawi tinayitulukira kuti HRDC ndi MCP. HRDC ali ndi bungwe la loima paloka. Iso bungwe ilili la HRDC ilili ndi la MCP ngekuti bungwe solinga ngati landani lanamiwa limene lili limatumikira ku TPP sabise papa tingokhala pa anthu achikongala papa. Bungwe la HRDC anthu awanda MCP, that's why MCP itawina anthu amene wawo anapasa maudindo ena ku embassy ena kuti ena ma contracts chiyamikireso apapa kuti anamiwa mwina asanafune ngati za maudindozo koma ndikukhulupirira kuti mwina anafunsa kayeso kuti kodi inu mungakondeta kupasani pati mwina anakana kufuna kusunga legacy yawo koma otherwise mabungwe onse mdziko lathu la Malawi linoli anthu osewa mabungwe awa ali nzipani zawo zimene amasapotera. In fact inunso muli nchipani chanu ndiye kodi mulankhula bwanji mazuwa I know inesa ndi chipani changa. In fact inunso basi muli nchipani chanunso chimene mmasapota koma simungabwere pagulu ndikunena kuti ine masapota ichi. So awa aujene amabungwe a MCP sizingatheke kuti ayamikire sakayamikira ndoti ifeso tizakonda aso tukusogolo ndi strategy imene amakhala chilichonse chimene chinachitika bwino chabwino chaboma amayesesapo kuti chimene chichacho achikweshe achidani pofuna kuti azakwanirise mfundo zawo za ndale msogolo. So HRDC amabungwe ena amene akunyoza ngati ndinamverapo ngati atupele nankhomwa kachanchani ndikagulu kena kale kona kuti kakuziwa kuti kali kumbali kwa boma kamene kuti kali kuseli kwa ulamuliro. So amene wawa ali mbali yosusa. So osusawa suti asamasuse yayi koma pali zina tiziyambikira. So nayi teje paseni pata apeleke budget bwana Mwanamveka ndi tione kuti zero kuti akhoza kuchita bwanji. Tothokoza kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino kundirande. Tothokoza. Pitira kumva maganizo anzika. In case you're just joining us, imene ni program ya Chidzulo lolemba lachiwiri komanso lachinayi 6:30 timabwera pano ndi nkhani ndipo tunaona kuti nkhani zimene zinali zofunikira kwambiri zinali nkhani imene ndithu ya sona kuti amalawi sitinakupatseni mwayi wakuti mulankhulepo tsopano timatero kuti mudayilandira bwanji mutayimva amthalika akuyankhula ngakhale dali mchizungu koma ndikhulupirira kuti potengera atolankhani athu osiyanasiyana mdziko muno mawayilesi osiyanasiyana matelevision inuyo ndiye kuti munapeza mwayi womvetsetsa kuti kodi zina mwa zimene zinali mmene mundi chiyani. Timve maganizo anu pano. Mwasula bwanji palaina? Hello bwana wanga. Mwasula bwanji bwana? Ndaswera ine mwasula bwanji? Ndaswera tafika kuti madzulo anu bwana. Kuno tuku South Africa mumzinda mwa Johannesburg. Dzina lija lofunika kwambiri. Timve maganizo anu sona imene ya mthalika mwayilandira bwanji? Dzina lokale lero ndifuna ndibise kweti. Chabwino muli ndi ufulu onse. Chifukwa cha mawu mfandira nkule pano pa weti. Asakhale toti mpaka na dziko ligwidwe ayi ndikuziwa ineyo. Achabwino. Choyambirira so na munganga tife olimene tili kunoko naipesera bwino bwana mkulokota moyo akutokota. Ngakhala anthu ena amanena kuti ayi yachepa tinasowera ya 2 hours omwe kuti mwakuti sama 2 hours izo zimene zikuononga dziko la Malawi. Chifukwa amatilamo zinthu zambirimbiri amakamba zinthu zambirimbiri zoti muchaka cha 2000 muchaka chimene chocho zinthu sizingatheke. Okay. Ndamkulukuta moyo anena zinthu zoti zikhoza kuchitika muchaka chimene chichi. Okay. Chifukwa amene alangula zinthu zoti zikhoza kutani zikhoza kuchitika. Sana afune kuchulukisa zinthu. Okay.
chifukwa budget si iyi ndiyo maliza kwa iwowo chaka chamaso apangaso budget ina okay ndagamba zimene zingachitika budget itiyo muchaka chinocho budget imene iyi chabwino ndingakhala anthu ena amanena ayi mwakati basi futi onenga si amalawi akasowola zinthu zoti basi zimene asoweraso uyu ndi mkulukuta moyo ndi wamalamulo akuzowa chimene akuchita amati ndikalonjeza zimene ndimapanga zimene ndalonjeza okay ero bwana wanga mukumveka dziko lonse likumvetsera zimene mukulankhulazi ya tikambe ngani ina imene adalangula amayi akabwera parliament ikhudzana ndi sona yomweyo utangota msonkhano uja wanafusa tulangani kuti zona mwayilandira bwanji adayanga maonena kuti kodi sona meta ionelamo ifeyo nangasi atiponya iyayi ifeyo anamanena kuti ifeyo tuli kwatu tikulima soya mwaka ndeti mafuna kuti mmene muja atuchule ife anthu apakati kuti iyayi tilipo kodi tingoyerekeza kuti mmene adalangulira chihana kumsonkhano kuja kuti ali kwawo kodi amanena kuti achewa kapena kwawo akongeresi kongeresi ndi chipani cha dziko lonse la Malawi si chachewa kulangula kumeneko ndi kumene akuononga dziko la Malawi chifukwa amene ali mboma anachitanga ngati kuti ndi akongere na achewa chawo ndi chawo ndi kongeresi boma lawo ndi la kongeresi ndi chifukwa amaononga zinthu chifukwa amene amasamala anthu achewa ukawoka samasamala mitundu ina so mkwalo zachala akabwirawo ni chifukwa chipani cha kongeresi sichikuyenda bwino sichikulongosoka ndipo akongeresi akuluakulu ngati alipo achakwerawo kakuti kuyanya chimwendo anya ujena awandani awo akuti akuluakulu achipani chawo cha kongeresi ngati akuziwa mayi kabwira nchonse chipanimo kuti chipani chikale chabwino musacho sanzano ntchito madzulo ano iyayi ngamene akuononga chipani cha kongeresi malangulidwe awo chifukwa Malawi akumva chifukwa kuwawa kwa Malawi kukadalipa kapano akumbuka zimene adapanga kongeresi ndipo pano panga ndikwabwera mkulukuta moyo akupanga zinthu zoti taona ni January imene iyi anthu chimanga agula January imene kumatula zinthu zakudya ndiye kulangwa kwa amayi aje kumanena kuti iyayi ifeyo atinena kuti ifeyo tikudya kwatu chanchani amanena anthu akongeresi muli ayawo akongeresi muli alomwe akongeresi muli asena akongeresi muli atumbuka akongeresi muli ndi yonse ya Malawi akongeresi alipo amanena achewa ndi chifo chake pamene amalamulo achakwera chili chonse anachika chigawo chapakati chili chonse amapanga chigawo chapakati poona kuti akuti mtundu wawo mitundu ina samalabada tisiya kuimeneyo tikambe ngane yanyalo bino ADPP ayenera kuchenjera imene adalangula iwowo ku parliament mwe ndikwayanga akabwera imene adalangula parliament chifukwa timapesera chipani cha DPP sichimapa anyalo bino ayi koma system imene ndi anthu akongeresi amapanga zimene azinganisira kuti ADPP ndi amene akupanya albino ndio funika ADPP achenjere anthu amene akapeza asamanga komanso ayike malamulo oti amene wapanzake asipedwa akagude kunja asipedwa chifukwa nawo aziulula kumene awatuma anthu akagude kunja kuti ndikapedwa deka koma ndiulule kwa amene anatituma zinthu zicha chifukwa amatuma zimene zijaso nda kongeresi omwewo alicholinga kuti ayipise chipani cha DPP se aujeni apa paina kalangula kuti aina alangula po pano ndachita kwa fano aujeni amatandani awa au kasungu achawa amaseko anena kuti ayi bodi kati washakwera anaguda ndi mapupa anya arubino zijazo anango yankhula zimenezo mmutu mwawo choncho koma tachita kupeseratu tafesera nawo ifeyo kunoko komanso mafumu amene anaguda yandenda kudowa ajenda yawo ajenda lomwe acha bwino ndiye dziko la Malawi tiye tumange umozi pena pakakabwera munthu umapanga zinthu zoti izi zikuoneka tiye tiombele m'manja sandale tisiya uko nthawi ino yopanga chitukuko iwowo nthawi yawo ngati analepera abwera zawo ngati zinthu akukoza nthawi ya kampeni ikasayandikira tisapange zimenezo za kampeni panopa tiye titandizane maso malangula iyayi amalaya akulira panopa amalaya abwera achakwera katiwo January ndo abula chimanga chochika ntengo January ndo alandira chimanga sinafe kuti uku kwadi chindano chitese sinafe kuti ndo adi nyika uku sinafe kuti ndo kwadi gaga chani andu Malawi kuliko kusangala kuyamikira ndi usogoleri wa mkulukuta moyo tiyeni
tibange zoti Malawi apite pasogolo chifukwa Malawi akapita pasogolo opindula sakala lomwe sakala yawo sakala ndani opindula nkala chewawo pano za kupindula nawo chabwino ayi pakakongeleziwo nawo za kupindula nawo chabwino ndenda apemba akongelezi kuti chipani chokongeleza amayi akabwira wachoze chipani kuti chipani chikali chabwino Malawi achikonde chifukwa chipani chija pali anthu ena amene amapanga zinthu soti anthu ena amadala naso kukozi pali akabwira samalangula bwino pali achimwendo banda samalangula bwino amalangula adi pipi kawina nyumba mamawo akawina aputalika nyumba mamawo mene kwengwa kwa mundu wandale mundu usogeleli akala mama amenacha chabwino anthu andale asilangula zinthu kuti ife tikampamo tisangalale tafotere pano akamangu amotunga timaziwa kuti izi si zinthu izi ayi ndipo kongelezi iwale sizalowa mboma mpaka nakalekale chifukwa Malawi sanga iwale ayi musachite kampeni madzulo ano iyo ayi si kampeni ndikulangu achilongamo kongelezi zalowa mboma mpaka nakalekale chifukwa Malawi akukumbukira ndipo akuziwa ndipo akamati kongelezi chipani changaza anthu achita kuona kuti oye zoonadi ife tili ana amatusa makolo watu timabisala timagona ngokwe timapita kuchile kutawa mmuzi kwata wakongeleza kuti makacha ntani ngaza ndeli piti mwana ngati sabosa pameta kulata chita kuona kusema mwacha kwela ndi ulamuliro wawo ndi anthu wako tithokoze kwambiri kumva maganizo anu makamaka kulunjika ndi Sona tithokoze kuti nanunso munachoka pa Sona kupita mbali imene munayiganizira maganizo anu nzika zamva mukhale ndi usiku wapambana inunso mukhale ndi usiku wapambana mpaka mmene ife timakunyadilani kwa basi timayipanga so following timayisatira kuti nthawi ndi nthawi tathokoza abereo ndithu anakanika kutchula dzina koma zina zimene afotokoza zimene tamva pano tilandire ena pa line mwaswera bwanji bwana Taswera bwana kai mwaswera bwanji kumeneko ayi ndaswera lisimbeni dzina lija bwinobwino mu kumachinga uku koma ku South Africa zikomo kwambiri asekanazi watu paja kumachinga inde program imene imakhala yodabwitsa kuti munthu ukuseka ukudziwa chimene ukuseka zodabwitsa kwambiri ku South Africa kuli bwanji madzulo ano iya kunoko tiyamike Mulungu kumwamba tiliko bwino ndithu kaya nanu anzathu kumuziko chauta wankulu akutisunga likumawala dzuwa malowa kumaliona ambuye ndi wabwino timatero kuti Sona ya mthalika mwayendera bwanji zikomo kwambiri ine choyamba ndithokoze kwa state president his excellency professor Akapita Mutharika tayamikire aonesa chidwi komanso aonesa kunena kuti panopa ziko lili pa chiyembekezo kuti tili ndi msogoleri amene ali ndi masomphenya oyang'ana mavuto a anthu komanso chidwi chake waika kukonza zinthu kuti ziyende bwino ziko likhale pabwino okay ndikukhulupirira kuti mu nthawi ina yake anayankhulapo a president kunena kuti ndikufuna kukhala president kachiwiri koma sikuti ndikufuna kuti ine ndipindule kanthu koma ndikufuna ndiwombole ziko langa pa mavuto anatero choncho mawawo okay ndiye chimene chija iwaja sitina achoke mu mtima ayi ndipo adakali nachobe mpaka panopa okay ena ndiye na wosusa sangalephere palibe wosusa amene angabweretu nkuzayamikira zinthu ngati zimene zija ino ngati mukuletsa ena kuti asutse nkhani sayamikira zimene zija wosusa zimatheka sizimatheka sayamikira wosusa munaona bwanji aja munafusa mafuso ndinkakuonani ajese bwanji zimene amapyankhani ndi zimene zinalipa ground tusempana totally tusempana okay chifukwa chonena kuti iwaja ntchito yawo kufusa ndi ntchito yawo kulankhula motero chonchija kuja basi iwaja chimene kuja ndi chibadiro chawo amene ajaso samuel china chake sikili mutumwa wawo ndi pa TV of course mwati iye ayi pa TV pomwepo kodi iwaja sinayankhulaso pa TV pomwepo ndiye ife chosayankhulira pa TV pa ndi chani chabwino iwaja mayankhula pa TV pompatu zonse zija mayankhula zija kuti palibe chimene chilipo palibe chimene kodi iwo akamati Malawi kodi Malawi wake uti kapena ndigwiritsa ntchito chichewa chimene anagwiritsa iwo kale ntchito kunena kuti Malawi wake wakwamawo kapena wakuti maona
anagwirisa ntchito chichewa chimenecho. Musaiwale chichewa chinachokera ku MCP ya Chimwendo, ananena kuti mukawina nyumba mwa amanu. Kaya ino media bwanji simunazuzule amenaje. Ngati simunazuzule, palibenso munthu wina utaka yankhula zimene zija kumuzuzula. Ayi. Mukanayambira pamene paja pa Chimwendo paja. Ndiye mai jete kabwira ndioti mutu wawo uja sukugwira. Pamene paja chotala nkule ndizija mmamva sana manena zija kuti ife timaba koma usapita kukanena iyayi. Tisamaponyane miyala tokato. Kodi munthu ofunira bwino ziko angayankhule zimene zija? Munthu oti chabwino iwowo ndiye ndi Malawi inso. Ndiye iwo akuvomereza kuti misonkho ya Malawi izibedwa. Amayi amene aja mutu wawo sukugwira. Mutu wawo sukugwira suli bwino. China chake chikufunika chichitike tikonze mutu wa amayi aja mutu wawo sukugwira. Oro ndikoza kwathandiza munjira ina kungu atengera ku box 2 kuzombako mwina akaone pena pake. China chake sichili bwino. Komanso ndasimikizire kunena kuti naoniko ya MCP ndiye imene ujati. Amene uja ndiye machinery ogwesa MCP. Amene uja ndiye waimaliza kuisinga pakosi. Sasa wina aso anthu amene aja samaname olaka mata Malawi wake utamena anakadandaulira kuti ifa MCP tikufuna mutitandize Malawi wake uti. Malawi ndi uya kumusatapita Muthalika iyi. Chifukwa Malawi ndo amene akuziwa kuti ndali pa mavuto pita Muthalika watichosa pa mavuto. Ndipo akupitirira kuti atichose pa mavuto. Sizingalepere kukhala pozina ndi zina zofoka. Komano gawo lalikulu ndilochita bwino kuti anthu mitima yawo ikhale pasi. Koma mukamalimbana ndi aja mmayankhulana nawo aja inu bwana Makawa inu azakuzunguzani munthu amene aja siolimbana nawo. Iwo aja munthu usumagwira amene aja amene akugwesa chipani cha MCP amene aja. Ndipo ti ku MCP ko kulibenso anthu odziwa kuzuzula kuti angakhazike pasi mayi uja ndikumuzuzula. Ndiye akungomusiya ndiye chipani chijatu sopano pano ndi ulendo wanchire sopano. Wanchire tu umene uja inu amene aja tusaza winaso. Ndipo ndikukusimikizirani inasekanazi wadayankhula izi lero muzigwire pa 15 February 2026 16 February 2026 ndayankhula izi sanga wina amene ndipo saza wina ndipo sizizatekaso panopa. Kodi akavotera tu amene aja nthawi imene janali ana ang'ono ndi anaja saakaziwa. So pano chilunga mwachiziwa kuti nyekwetu ndiye palibenso akufuna kubwereza nyekwe imene. Chabwino tiyamikire amayi amene ajawo zasona sanga yankhule zabwino amene ajawo ndioti Muthalika yatapanga china chilichonse chabwino chofunika ku dziko lonse la Malawi. Iwo aja zasusa iwo aja zakhalabe kunena kuti palibe chimene tikuona chifukwa chani achoka tukuja akaba kuja. So pano lero kumene kuja kulira atukulirira kuba azikaba kulirira kuba kumene kuja kufuna azikaba. Yes, with no apology. Amene aja ndiwo kuba afuna azikaba basi zimene akazimira pa chulu kumalankhula kuziko mama wawake akuti ndachita regret. Achita regret bwana ndiye kusagwira mutuko ndiye kudwalako misalayo ndiye imene simaposa pamene ponso iyayi. Ndiye bwana ine ndikutokoza president analankhula bwino sona yawo ndi yamphamvu yopereka chilimbikiso yopereka chiyembekezo kuti tili ndi mtsogoleri amene akuyang'ana mavuto athu. Siku lina mwina zinthu zizatani mwina zinthu zizayenda. Bwana tathokoza bwana Asekanazi wa ku South Africa nzika ya ku Malawi kuno ku Machinga kuti nanonso mupereka maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri tathokoza bwana tayamika ndithu kwambiri. Zikomo.